Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh, taux gauv naaiv daaih loh. Daaih loh, taux yaac ga'naaiv haaix? Fongv maeqc naaiv gaax. O, maeqv nzengc aqv, meih maeqc naaiv. Muoz doic maaih dauh nongc maeqc aqv gorngv oc. Ga'naaiv fongv ga'naaiv mingh zorqv ga'maeqc naaiv gaax. O, naaiv nyungc maaih o ndau naaiv. O, bung deix nyei hnoi faix nyei, zanc hlo nzengc nyei orqc. Daaih liuz zieqv hlaax nyieqc loh. Aav lamh maaih mbuangz gaengh maaih fai? Gaengh maaih orqc. Mangc gaax maah, mangc gaax ga'maeqc nzengc maah. O, deix naaiv nyiex dorngc nzengc aqv. Nyiex dorngc luonv luonv. O, ga'maeqc aqv. O, yangh nzengc naaiv orqc, ga'maeqc korqv maiv deix orqc. Aa yo, naaiv yo. Maeqc faix nyei mv baac nyiex dorngc. Mv yuoqv hnoi orqc. Mv yuoqv lorqc, jorm deix. Mingh mor. Ih daaih nyei da'nqaang daaih lorqc. Zuov deix nyei jorm deix maanc daaih nor. Mv yuoqv naaiv gaengh zoux gong. Nyei mienh muoz doic meih mbuo nongc maeqc aqv. Nongc maeqc aqv mbuox. Mv nongc nor se mv dungx mbuox. Nongc mbuox naaiv hngaqv maeqc naaiv, gaeqv daaih nor. Naaiv hngaqv maeqc naaiv. Mangc gaax daaih naaiv lorz nyungc. Ba'tatc baeqc. O, naaiv ba'tatc hnyouv. Ba'tatc gaam. Zeiz aqv. Naaiv mbuo gaeqv heuc ba'tatc gaam mborqc mv zeiz. Dopv-beih nzing naaiv, meih daaih ei daaih haaix naaiv fai? Naaiv lauh haic buatc. Siang-mbuangz domh naaiv naaiv. Mv hiuv loh. Nyungc siang-laangh daaih haaix deix? O, naaiv siang-mbuangz domh naaiv, gorngv yuv kaaix daaih namx gaeqv duqv niaa, ndauc camv niaa. Baeqc miuh niaa. Bienh hiuv nzuonx aqv. Maaih deix zungv, maaih deix zungv ndau wuov gongx lorqc. Mv deix naaiv zuov lamh niaa oc. Mienh guaa, mienh muoz doic aac. Mienh guaa naaiv. Mv gaengh nzauh fai nzauh nyei maiv hiuv aqv. Jouh heuc haaix lorz? Yiem gauh naaiv, o, mongh mongh longx longx nyei, gauh guaa ben guaa haaix nyungc mbuo ndau wuov, nzangc tin nzangc deic nyei, caaiv ndorpc daic mienh nyei, dongh norm fai norm nyei. Naaiv maaih ndau wuov camv nyungc oc, mienh muoz doic. Ih dauh caux se hngaqv jienv maengc gaav ziangx. Mv deix naaiv guv nzengc niaa, ka'dorn aac mv zeiz. Pou pou nyei. Liemh zeih liemh zeih guv nyanc nyanc hingh orqc. Yie mbuo jiu huaav mingh nor mv siaa lorqc, maiv mienh nyanc naaic ga'naaiv guangc saa deix aqv. Maaih diev bun duqv mbuoqc, nzemc dauh biauv zungv mv gaengh wuonh. Nyeic hnoi fai? Ga'naaiv mv nangc nyanc naaiv. Ninh mbuo naaic ganh nyungc ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo haaix nyungc nzaaux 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 dapv. Nyanc haaix nyungc ninh lorz hnangv, mv nyanc nyungc ninh daaih mv longc nyei, guangc nyei. Naaiv nyungc ga'naaiv maeqc deix naaiv. Ga'daaih jangx zuqc mbuo maaih nyungc maeqc jieqv naaiv mv zeiz. Maeqc jieqv naaic ga'zaih. Mbuo heuc nyungc ga'naaiv daaih heuc maeqc jieqv fai faix nyei wuov. Maeqc zorn jieqv. Faix nyei. Duqv naaiv nyanc. Hitv deix ninh taux daaih, ninh mingh lorz ninh da'nqaang daaih lorqc. Ninh mingh morz baav ndie, baav ndie hitv deix ninh da'nqaang daaih lorqc. Daaih gaax maaih hnyouv manc caangh laangh. Hnangv haaix daaih ninh mienh muoz-doic naaiv. Wuov zoux duqv nyanc oc, jaax nyanc, i nyanc norm nyei oc. Kuv nyei mienh muoz-doic aac. Kuv dingc oc. Nyanc mv hingh oc. Ih taux ninh ziangh hoc naaic ninh daaih zuoqc wuov, mienh muoz-doic aac. Ninh mv zuov mbuo wuov, heuc ninh mv duqv zuoqc ninh zuoqc wuov. Zoux ga'hingh mv hingh lorqc. O, ba'datc baeqc. Ba'datc baeqc. Ninh mienh muoz-doic naaiv. Ba'datc baeqc naaiv. Gengh baeqc nyei deix naaiv. Maaih fanh ziu. Naaiv, o, mv deix naaiv, mv deix naaiv lauh oc, mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv oc. 7 hnoi lorz 10 hnoi naaiv. Maeqv duqv orn deix oc. Mv taux. O, naaiv ndau hlo hnangv nor zoux naaiv. Haiz guaa yaac haiz. Mangc gaax guaa naaiv, guaa ndau naaiv mangc gaax. O, mienh muoz-doic. O, naaiv guaa domh fai guaa bin naaiv ga'dorn naaiv. Baac diuh duqv mienh muoz-doic mangc gaax naaiv hlo hlo. Naaiv, mv deix naaiv mbuo mienh nyei guaa, o, mienh muoz-doic nyuoqc baeqc deix nyuoqc ga'dorn naaiv. Muoz-doic mangc gaax naaiv maah. Naaiv, naaiv baeqc deix naaiv. Camv mouz mienh muoz-doic. Wuov, haaix nyungc maaih, haaix nyungc maaih mienh muoz-doic. Zuangx duqv longx dingc oc. Haaix nyungc maaih nzoih nzengc. Deix naaiv nqa'haav zuangx daaih oc. Zuangx ziex yiemc ziex yiemc nyei mienh muoz-doic, daaih lo naaiv haih zoux nyei. Zuangx ziex paan ziex puoqv nyei. Maeqv liuz deix, maeqv deix oc. Haih nyei. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh daaih jaax sin zaangc waanc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv nangc. Buangh mbuo deix norm clip daaih yiem gauh naaiv. Ih hnoi daaih caux gauh naaiv, hitv dengh gaax mbuo zoux hnyouv maah. Baengh orn nyei zungv.